Gís maríomh ar fad a fáistí agus a his móthraí, neidir an bhfuil aon duine ag fiochan isteach a fóil, tá ag fannacht ar cúpla duine a eiscint atá istigh ar Facebook Live má táú ar an Tionól chur comment isteach, feiceann bhfuil duine amháin ar a live ag fiocant fé láthair tuair thumbs up nó comment má táú istigh an sin. Tá máiste an seo, tá sé beagánín glórhar, agus tá mé chun fannátáim múntó marút mar scanách an céad duine isteach maithú an Grian ag tainmh an sá. Tá Caroline Clifford ag fiochan isteach chun stanú Caroline ag súla an ghfuil gach duine i dlárach go maith agus óirí istócha ag fiochan isteach an sin neidir bhfuil na cailíní chum má roinnt daoine ag teacht isteach anis má sibh agus fiochamíd ar ortha de réir is mé mar a héimíad roiig. Feiceann sibh an Grian mór taobhhiúr an máiste an sin agus taobhhiúr am an seo. Tá an astro fóla foríor agus lán réig de fáistí nó go bhfuil ceadagan teachtar éis. Muinteoirí chofaigh ag fiorchant, tá Sabrina Best, tá Róisín ag fiorchant isteach tréis an Rith Beo dhéanamh amá nóna meáin i bhfuil na seachtaine. Caithal agus duran ó dúlhána ag fiorchant isteach an sin agus Múntar Sylvia chun stanú Múntar Sylvia. Tá Nicky Walsh istigh éimi de bháil ag fiorchant chun stanú Nicara agus Múntar Ash ag fiorchant isteach. Tá gon go raibh roinnt rangana ar Zoom ar maidin agus rudaí mar sin. nó go déimiid thar trocha duine ag fiorchant, roimíad agus fiorchamíd a rud anna speisialta tá taobhfiordom an seo. Tá JJ agus Rian ag fiorchant isteach comá agus tá míad ag dul suas a méid duine tá ag fiorchant isteach is lá even atá an seo i timpeallach na scoile agus tá míad me thar an fethe fanna míad arís cúpla second agus an sin roimíad roiig mar ba bhailing gomach roinnt daoine ag fiorchant ar an rá go bhfuil imigúirí a thespáintíh an seo i dlós na scoile. So tá míad arda inis beagáín so fiorchaméis agus tá spáinní mé díomh a fáistí cad atá in eicilm an seo. Díreach taobhfiúr díim in eice na scoile tá na háisina nua úntacha seo a bhaineann leis an Rith Beo an bhliain sicáte fiochar is féidir libh dálaigh dreapa ar na rudaí seo nó go dúchamíad ar ar scoil. Seo an ionad súgartha nua atá going don scoil agus tá míad anna bhaoch an cólacht campaign istigh agus iad a chur isteach na háisina seo le seachtainna nuas. Be míad in ann dálaigh dreapa, be míad in ann dálaigh siúl agus ag déanamh choraníocht agus gach ile rud go bhhéitimís déanamh agus seo darnóin buíochas mór de gachtainna bhí buinte le Rith Beo 2019 ach go háirithe an Rith Beo a bhaigh an airgead an seo agus fiochamí comá tá roinnt cluichí a gcuinn seo go mé míad in ann beagáín ceol a haint bunig an máiste trí las. Ag an ceann sin ar siúl again. Is an seo tá cluiche tócha buinn sé le cilchunig an taimimetáir ná 4 in a row agus le cúnamh dé feicimid sin a rís go luath agus be míad ag súil leis an cluiche sin éimeart. Nílas ag an máiste go fóil chunas go níbríonn sé ach taon rudaí sús sios agus beag na rialacha álam a gcuin de réir mar a héimíad roiig agus seo an ceann dearannach dearann sé méasbáil so an iarraigh mé aon rud de aon duine a míon mar fein de ras ó Carol Kelly ach seo iad na cluichí agus darnóin muinteoir le Carmen an seo tá siad anna hásta le na dahanna atá ar an píosa ceol an seo so be míad tá áthasúirtha gur dahanna le Carmen atá an sin agus hálann seo tá na leid a chur suas áisina dreapadóireachta beag a bheith ar siúd againn ar falla na scoile agus iad siúd imithisteach. So sin deis céal na seachtaine hena féin tá fér ag teach sús tríd na mataí a bheith fé bhán ár nonad súgra nua agus feiceigh si bheith sin ar an dalamh
chun chinú go bhfuil an fér agus an nádúr ag tap tríd. So leis sin tá chun siúlaráig isteach go dtí an scoil agus Táimid an cuid eile den tionól istí an sin na cuid den iscéalte deasa atá gainn mar go bhfuil an tarn ta fiordam an seo. Tá baragrúig tastáilú an máiste go géar mar a cíag sibh, so tá micsúil go mór go méid deisiúin é sin íanamh go luas. So céile táistí an seo, tá Isaac ó Brénig Fiochant, dear Jack agus Ben ó Helín dear siad wow. Tá Mícheál ó Brénig Fiochant idir an é sin Mícheál ó sa slígach má sé chun státa Mícheál agus buint ag Mícheál ó Bryn le béal scoil hús sa slígach agus buintige comma le Kilmanna agus counter Betty Cannon a mo an sin. Tá Christine Vortún ag Fiochant, tá duine ag an dig nóir brenn ag Fiochant, an Porcel mars gnáach tá Cuid siún ag Fiochant an sin agus tá céile tá gum deir sé duine ag an dig nóir brenn. By the way, a fáistí seo an méid leabhar atá fácha sa scoil tréis an tachtain se caite ní hespánig mé na henim na chun sin ach má tá bert leabhar le bailú agad ón scoil go fóil is féidir le tachtasteach tránóna inniuh agus é sin iad sin a bhailú agus iad a thuirte bhile tá brána bhíon camera sin a bhailní nó congrach don máster, so roiimid isteach an seo go dtí ifig an bháister agus tá mé chun dul tríd na rudaí atá anna-háchtach ar fad agus siniad a breléhananta. So deir hedan cynad, deir hedan go bhfuil Lára agus Paddy ag Fiochant, Mandy Butler deir si go bhfuil Finn ag Fiochant, Dara Connolly Carol agus Sarah ag Fiochant agus Anita St. Ledger deir na dtíine sa tic sin wow agus mar dúirt mé Táimid Thar bheith buíoch don cuiste an bhliain se caite. Dávéad ó mar is ag Fiochant an méid éon swings an a dhearn den éigen I dig nóir brenn ní bheig beag sport agin tá Finn Colnain ag Fiochant isteach deartar lom mar dúirt mé Christina, Isaac ó Brénig Fiochant, Robard Mackenzie istíg, Sophie agus Ali ó Holdán ag Fiochant isteach, Jan McIntyre deir si go bhfuil éon agus Molly ag Fiochant, tá Dine Digníomh Connolly ag Fiochant isteach, tá Áine de Galí ag Fiochant isteach Montaráine chun státa Montaráine agus be mí caiinte fé cúpla rud a bhaine na Montaráine ag deann Tamalín agus céile tá gom híos an seo tá Cuid agus Mikey ó Foileán ag Fiochant isteach, Darren Martún atá ag Fiochant isteach Darnóin agus Darren Kathleen Function taachtadála go bhfuil Finn Colnain ag Fiochant isteach agus tá go bhfuil mam agus anna go óthach agus gachod ar siúd an son. So tá ás an dánairn leis an ionad súgartha a chonig sibh an má bheadh sé go bre a bheith ar eis ar scoil agus ag buin tainmhas ach tardóil sé sin. So tá máiste go dul ar eis go dtí rudaí atá anna-háchtach gach seachtain agus siniad na breléhananta agus tá chun ritríd na daine a raibh an clás a bháister a dearn duine éigen I dig múta mar a rút agus tá daine I dig Fiona Maloney agus tá daine I dig Caroline Daly ag Fiochant isteach comá. So Fiochamid an seán fethe dó lá sin seachtain ó hin hí breléhananta ag Jessica ní Hanáin ag MJ ó Maracú agus ag Amy Duval agus Marini Forséad hí cearar sa scoil le brela a có an lá sin agus tá Uimnhir a ríis, Uimnhir anna brela dus na daine sin. Roimid roigenis go dtí tús na seachtainna seo ar an luan se caite hí Hugh ó Daníile, Hugh Donnelly, hí sé siúd séimhlíonn díos I rag mútar máise, hí Johnny ó Carúil ar an mát hí sé 7 míon díos na níán mhóra mútar Ivan, hí Isabel ní Lorcáin, hí si 8 míon díos I rag mútar mar a rút, sin ghála hin ceapam, hí Lassie nó Charlotte ní Cedig ní ógáin, hí Lassie 10 míon díos ar an fethe seachtú, hí JJ ó Fogartig hí sé 8 míon díos,
an fecha hochtú agus sin JJ dar nóin I rang múnta mar rút. Bhí cruthúr ó maileáin, bhí sé éon bhliain díobh díos in agus bhí ón ó Maríasa, má tá cearta gom, agus an dáta cearta gom, ceapim an fechanéú atá a gcuin inniuh, má sé na daoine go bhfuil go raibh brelach, go bhfuil brelach ar an fechanéú ón ó Maríasa, I rang a dó múntar Ashley, namely in díos, Alex ní gálaigh, Alexandra ní gálaigh, I rang sé múntar Sylvia, dégóir eile sa scoil, tá sí 3 bhliain díobh díos, agus maithú Alexandra, súla gon gur bhainis anna henamh an lá speisialta sin. Rory McFlynn, I rang a Cuid múntar Nessa, 2 bhliain díobh díos, agus an sin Noah ó Rian ar an trochú Ella de Búrca ar an trochú agus Rian Limkin ar an trochahéanú Rian 8 mbliain díos, Ella 7 mbliain díos, rang múntar Ivan, agus Noah I rang múntar Cormac 1 bhliain díobh díos ar an trochú So Rian mar a dúirt me 8 mbliain díos. Béir go bhfuil go duine éigean arálim cén dáta tá go miniuh tá sé imethe óin ar fad an seo, idir an dálín, Mandy Mulroy Walsh, tá Mandy fechan isteach, súla go bhfuil chalíní san búcail sa tic sin go maith, Iar scoláirí na scoile. Tá an agus taigá leabhláraigh fechan isteach, agus iad treis anna chuid dúis na bhúcail le cúpla seachtain na nús. Brendan Wall, tá eile agus Padraig de Val an seo, tá múntar máise fechan isteach, chaim múntar máise, be mé tacarí dá hachtúirt I gan cúpla second comá. Tá Eve agus Fionn ó Brian na gáinnig fechan isteach, bhís I leart le mami I rinne seachtainna, agus mami eile go rása cainte léhí, Deborah Murray, bhís a cainte le Deborah rinne seachtainna chun stanú Deborah, Gillian Vic Gile Fádrig, Gillian Fitzpatrick ag fechan isteach le na daoine sa tic sin, Tom agus eile ceapim, agus Deirdre, múntar Deirdre fechan isteach, agus deir se go bhfuil Padraig agus Dernan sin, muintir Ivacha ag fechan isteach, maithú Aaron ag leanúin taráig leis an obair últach agus an rit atá ar siúl ag Aaron de Cosnóir agus muna cáraigh tú lei sin is fel le fechan tar. Conas tá muintir de Róiste Andrea ag fechan díomh a bhúcarí a dhearan múntar máiste, ní is go mé ar na chalíní, ba dearan si díomh a bhúcarí, agus Mary Lawler darn den éigen an sin, hi Jude, hi Georgia, ó bhúntar máise, Andrea se bhíos gon gur Andrea bhí Sam AJ agus Pia ó macha an sin, agus tá múntar Siobhan tá isteach chun stanú múntar Siobhan. Peag múntar Siobhan in anrálam sa cén dáta atá anniu bhín si go ag an mata agus na dátaí I gcónaí. So támig dul raig go dtís na breléhananta, de bhí meheh mar tá sé bhíh teachta gan cúpla lá agus tá is a gom, ní léon brela an, leistigh de cúpla lá, tos nóid ar an gaharú lá de bhí meheh an tachtain se chuin agus tos nóid le fear dar bhanim Sean Geránú Sean Gearan, Gearan I lis gom bín an máster measca suas idir na rudaí sin beag Sean namely díos tá sé rangadó múntar críomh an tachtain se chuin, beag Alexander Lachlan san íná beaga le múntar máise, beag Alexander sé bhliain díos ar an gaharú lá, beag Sean O'Dálaigh é rang múntar Cormac rang a ceathar, beag Sean O'Dálaigh 1 bhliain díobh díos ar an gúigiú lá, beag Conor O'Dúil, Crúr O'Dúil I rang múntar Ashley rang a dó, beag Crúr O'Dúil beag sé namely díos ar an gúigiú lá, beag Sean Ray I rang a Cuid múntar Nessa, beag sé 2 bhliain díobh díos ar an séú lá, agus beag fioch déanamh gá ceann eile, beag fioch ó Crúlaíoch I rang a dó múntar críomh, beag fioch 9 bhliain díos ar an tochtú lá, agus an duine dearnach beag Molly Melissa O'Shea I rang múntar Connors múntar na clás rang a 3, beag sé siúd 10 bhliain díos ar an 9 lá de bhí bheitheh.
agus dermúntar se bháil an bhíos gon go meiciske an fehinnéú lá a dheir si atá anniuh so mar sin caiim mé bheith crín an seo an duine tá reint duine go bhfuil breléanta coinmh ón ó Maríosa, Alexander ní Gálaigh agus Ruairi Mac Flynn. Lá brethe Honaíomh, lá brethe Honaíomh, lá brethe honna ón Alexander agus Ruairi, lá brethe Honaíomh. So dunig í tainmh últach as an lá agus as an deire seachtain álan atá teachtain seo. Muintear brachad istí go rí seo bhaile bhic an dáin, tá níomh agus dara ag rá haid, tá múntóir brion istí constantú múntóir brion agus Andy ó Henraáin a bhí grú go húntaach an teachtain sicáte istí comá ón dúbraí ag fichant agus darnóin bhí deí agus mamí agus ón ag gré mar chuid a Rith Beo an deir seachtain sicáte comá agus dearn daoine I rang I dig múntóir I dig debre morí is tócha neadúcé a ann haid múntóir máise I dheartar ón dig sin an sin. So Táimid anna hásta láirlín I daoine sin. Anis, cúpla rád eile gur córdún a rá inmh atá arsúil agus a bhí arsúil. Agus darnóin bhíos ag fichant, bhí mar ag fichant ar an ionad súgartha níos luatha rachaigh an máistúr amach go rí si an cúpla nómad ag deir an tionól chun fichant ar an ionad súgartha nua mar a dúra mar Rith Beo gabháil san éideag agus capan beidir chuid a gabháil a hochtíí comma bhíidir buinte leis an tairgead a bhailú don ionad súgartha agus roinntródaí eile comma a rinne Christian Dismóirí. So the Christian Dismóirí a ríis do Sylvia don na mná úntacha eile ar fad atá ar an gcuiste agus darnóin bhí Philip O'Reilly anna cúpla bliana nús comá ar an gcuiste Táimid anna bhaíochtúir den obair sin ach caithimid cainte féin deire seachtain sicáte. Nach raibh an deire seachtain sicáte go húntaach go fáistí an Rith Beo arás ar fad. Bhí daoine a bhí ag rith sa tín duine bháin ag críochnaigh I gcearnóg Tiananmen nó Tiananmen Square sa tín. Bhí trúr na cethir a bhí ag rith san Astráil. Bhí duine cloisiiminis a bhí ag rith capim I Saudi Arabia. Bhí daoine ag rith I Sasanna, I America, I Canada. Ach níos táchtaí ná aon rud eile. Bhí taispeáint agus páistí ár scoilne ag rith I ngach timpeall cúnta Kilconnig agus cúpla duine ag rith I dubredáin fiú an deire seachtain sicáte. Táimid anna bhaíoch agus bhíos a cainte le múntóir prontíosa inné neidir bhfuil ag fichant isteach múntóir prontíosa agus murin darnóin agus bhí pictúr álan de bhuirin agus múntóir prontíosa is iad a grith an deire seachtain sicáte. Bhíidir anna bhaíocht an takeíocht a bhuaramar don Rith Beo. Táimid imethe thar capim €5,300 a bailíoch an teachtain sicáte sár job déanta tá an cúntas GoFundMe ar oscailt ar feadh 24 uair clígeile má tá daoine ag géirí cúpla euro a chur isteach. Dearan Mary Lawler an seo sár job to the Rith Beo Committee tá an ceart agat Mary agus Táimid anna bhaíocht an gcuiste ar fad den obair úntaach a rinne siad. Fuair litaránna speisialta ó PSPA Ireland ag gabháil buíochas den níos mó ná €2,500 a bheith ag dul go dtí an carnach sin. PSPA Ireland beidh siad in ann grúpa takeíochta nó support group a bhunú I Kilconnig agus an iarriescairt de bharr an tairgead a bailíoch an deire seachtain sicáte. An le eile den airgead beidh sé ag dul de cuasaí ceol in ónóir de Michael O'Grady mar a dúirmar de mag agus beidh gach tiismór agus gach páiste sa scoil beidh siad ag fáil nasc an teachtain Cuid go dtí siamh nua den scoil seo treadtime.ie beidh tú an lagáil isteach agus tosnú ar cúpla túúns a álam an sin. Tá múntóir máise gra haide ben agus check agus tá ón dúbraí gra haige céalam agus tá bevan I gúning tá bevan ag rá díochas ó Isabel an sin atá sa tíigh ha Isabel Constanto. So Táimid anna bhaíoch ar fad de gach duine bhí buinte do Rith Beo cá háirithe sibse a fáistí I dimig amach
ag ré in vortílénta scoile édí buí eile chun a bheith ag ceiliúradh go bhfuil míad fós mar phobal scoile agus go bhfuil míad sásta bheith ag ré agus ag cabhrú lena chéile. So mar is ódí ag an tairgead sin caiise go maith an tairgead an scoil beag sé ag dul an tairgead an scoil beag sé ag dul do chlár Táimid a comáile sin beag an cuid eile a caithfh ar uirlisí nua ceol. So le cúna dé beag beidir bosca ceol nó go eile a gcuin beag cúpla banjos, cúpla rudaí eile á ceannach a gcuin tásúla gcuin blas mór uirlisí ceol a bheith réig a gcuin nó gur dagad míad ar ar scoil. Tá teachtúirt an a háteach an seo ó bhúntá brion. Agus táis go dagann sé seo comá ó bhúntar Silvia, dear na múntá brion go mbeidh sé tomáin timpeall le carach inniuh le hoodies rang sé. Tá na hoodies na ganmhethe álan rang sé atá mar tradiisiún na scoile ag tacht cuain, tá si take cuain na cúpla ános, beag múntá brion ag dul chun iad a thuirteach de gcuine atá na chonaí sa chathair agus de cúnamh dé be mi de chur na hoodies an sin go dtí daoine nachhfuil ina chonaí i gcathair cé chunig. So má tá tú rang sé dámarrád ag gur ordaigh tú hoodie, chuir léach nó chuirí fuiscurí an máster nó gurí múntá brion nó múntar Silvia, Aberlín an méid tú an gansaí a bhailú nó an bhfuil tú ag géirí go gur míad amach cúdé islí dhéigean. So hoodies take tá míad ag súil go mór le sin. Tá an obair siúil ag rang sé fé láthair agus bhhailm láirt fé seo. Tá míad tá na páistí ag scríomh dáanta agus PC scríbhneoireachta muallar na críní atá acu ar na rudaí is fearr a hála nó go ráidir istigh sa Gaelscoil. Beag leabhar anna speisialta réig a gcuin chun dul amach i gceann cúpla seachtain agus tá míad ag súil go mór le sin agus beag ócáid a hismóirí agus a fáistí rang sé, beag ócáidí speisialta a gcuin ócáid speisialta gcuin san tachtain dearnach chun críoch scoile rang sé ceiliúra ó bhrealann dámach sibh an seo agus dearmúntar Silvia go bhfuil na PC scríbhneoireachta den leor chun a bheith ar ais inniuh. So muna bhfuil sé críoch na gut, má tá tú fósá scríomh páistí rang sé, bíí ag scríomh inis agus bíoch siad réig agus ar ais do bhúntar Silvia, silvia@osri.com nó múntá brion, brion ag osri.com, rith deara an lé inniuh onas gur féidir linn snas a churartha agus go mbeidh siad réig don de ghearan na bliana. Múntar níos leat chun is táú tá sí stig dearna níte is in ledger dearn siad haig go óin agus haig ó ben de bhúntar máise sa tic sin comá, so múntar máise rudaí deasig tatisteach cúta. Múntar í rang sé má tá ionad linn ar smaoinig mé fé an féidir libh leabhar fé an seo. Múntar máise, fadas go smaoiníim ar bhúntar máise, tá chun iarrta dhéanamh an seo tacht ar teachtarach a chur múntar máise isteach cuam ar maidin agus tá múntar máise agus múntar dírdre i chur teachtarach cuam ón Cuiste scoil glas agus Cuiste anna háteach in our scoil deir si go bhfuil comórtas greengrafadóireachta á negrú ag an Cuiste scoil glas. Caithfidh an greengraf bithe agsúlacht a thespáint iad a counter las stig de 5 km. Níl cead a gin fós dá las mór den 5 km. Seo iad samplaí ón gomórtas eile. Tóg an greengraf ar fón nó ar camera digitach, seol cuain iad rih an 5 lá meitheamh agus seol iad go dtí múntar máise ag máise@osri.com, MAISE ag osri.com. agus bí cinnte iad a choristeach go dtí múntar máise agus beag dúisina an tachtain se chuin do